İsای روزên şî kenaredê jû dol vero ronişt. Heme sûkara qelfe qelfe şêlek pê dima ameyê İsay hitek. Neysera İsa şî nişt jû qayiq û qayiq miyan ra şêligîrê misna. Înarê jû citêr deyne meselên va. İsay va jew citêr şi toxumê xwe bikaro. Toxumê xwe heme ca dikarit. Tenê toxumyo ku ey karit, ê tenî ra taynê ci kewt ray ser. Ray ser û pay bi. Ew mirîçika xorê werd. Ê toxumara taynê ci kewtî erdo kereyênî ser. Hema wija di har bol tayn bî. Toxumê tenî hema rûwa. Çiki har tayn bî. Hema wexto ku tîjiya kewt, o çiyo ku rûwa bî, heme tîjî bin di veşa. Qandekî înan di kok çinê bî, ê heme bî wişkî. Taynê cizî kewt teliya miyan. Teliya miyan di rûwa, ew teliya ofatisna. Hema ê toxumara taynê cizî kewt herda rind ser. Rûwa ew meğel da. Taynê ci hîris fin, taynê ci şeştî fin, ew taynê cizî sef fin meğel da. Behdo talebanê İsay amey ci hetek, ew eyrê vatî. Tî qandê çi çî şêligîrê wina meselana misneneyê. İsay zî înarê va no çiyo ku mi şêligîrê va sirê hukümdareya azmeniyê. Alay merdiman rê îzin nêda ku wanê sira bizane. Hema şimarê îzin deyayo. Kam ku nê sira fehm kenoyo, înarê fehmeya deha bol do bideyo. Hema merdimî estê ku hiç fehm nêkeneyê. Êdê fehmeya ku înan dira do ey zî bile vinî kerê. Qandê coy ez înarê meselana vanaya. Ê dişmişî benê ku ê şenê nêşenê biaşna vê. Ê nêzî şenê fehm kerê. Qisey pêxamber İşaya îna deyne amey herûn. Alay İşaya rê va êdê aşna wê hema do fehm nêkerê. Êdê bivînê hema do ferq nêkerê. Nê merdimî nêşenê bimise. Îna goş û çimê xwe girotê. Çiki ekî îna bivînayê ze, biaşnawitê ze, fehm bikerdayê ze, ew rê xwe çerxê mi kerdayê ze, mi du îna weş kerdayên. İsay dewam kerd û taleban di xorê wina va. Çimê şima bimbarekî, çikî ê vînenê. Goşê şima bimbarekî, çikî ê aşna wenê. Bol pêxamberî ew merdima goşna alaya. Îna fehm kerdî, ew goştareya alay kerdî. Hema îna çiyo ku şimayê vîneneyê, o çî nêdî. Ew îna çiyo ku şimayê aşna weneyê, o çî nêaşnawitî. Ew îna qayîl bî ku wanê çî hemî bivînê, ew biaşna wê. Behdo İsay taleban di xorê mehney mesel da toxumî va. Sifte toxumo ku kewt ray ser, yani wexto ku jû merdim xebera hukümdarey da alay aşna weno, hema a xeber fehm nêkeno. Neysera şeytan hema yeno toxumo ku karyayo zerî da eyra ey geno beno. Tayn toxumî kewtî erdo kereyênî ser. Hema wija di har bol tayn bî. Yani wexto ku jû merdim xebera hukümdarey da alay aşna weno,
او هما زری دا وشا قبول کنو. هما وقتو که شاری را قانده آ خبر دینه ظلم وی ننوزه، قانده که نه مردمی ده کوکچنیو نو مردم عمل کردش آ خبر ورادانو.